Tum primum radiis gelidi caluere triones et vegeto frustra temptarunt aequora tingi. Quaeque polo opposita est glaciali proxima, serpens frigore pigra prius nec formidabilis ulli incaluit sumpsitque novas fervoribus iras. Te quoque turbatum memorant fugisse Boote, quamvis tardus eras et te tua plaustra tenebant. Ut vero summo despexit ab aethere terras infelix Phaethon penitusque iacentes palluit et subito genua intremuere timore, suntque oculis tenebrae per tantum lumen obortae. Et iam mālet equōs numquam tetigisse paternōs, iam cognōsse genus piget et valuisse rogandō, iam Meropī Styxī cupiēns ita fertur, ut ācta praecipitī pīnus Borea, cui victa remīsit frēna suus rēctor, quam dīs vōtīsque relīquit. Quid faciat multum caelī post terga relictum? Ante oculōs plūs est, animō mītitur utrumque, et modo quōs illī fātum contingere nōn est, prōspicit occāsūs, interdum respicit ortūs. Quidque agat, ignārus stupet et nec frēna remittit nec retinēre valet nec nōmina nōvit equōrum. Sparsa quoque in variō passim mīrācula caelō vastārumque videt trepidus simulācra ferārum. Est locus ingeminōs ubi bracchia concavat arcū Scorpius et cauda flexīsque utrimque lacertīs porrigit in spatium signōrum membra duōrum. Hunc puer, ut nigrī madidum sūdōre venēnī vulnera curvāta minitantem cuspide vīdit, mentis inops gelidā formīdine lora remīsit. Quae postquam summum tetigēre iacentia tergum, expatiantur equī nūllōque inhibente per aurās ignōtae regiōnis eunt, quāque impetus ēgit, hāc sine lēge ruunt altōque sub aethere fīxīs incursant stēllīs rapiuntque per āvia currum et modo summā petunt, modo per dēclīve viāsque praecipitē spatiō terrāī propiōre feruntur īnferiusque suīs frāternōs currere lūna admīrātur equōs, ambustaque nūbila fūmant. Corripitur flammīs, ut quaeque altissima tellūs, fissaque agit rīmās et sūcīs āret adēmptīs. Pābula canēscunt, cum frondibus ūritur arbor māteriamque suō praebet seges ārida damnō. Parvaque error magnae pereunt cum moenibus urbēs, cumque suis totas populis incendia gentis in cinerem vertunt. Silvae cum montibus ardent, ardet Athos taurusque cilix et Tmolus et Oeti, et tum sicca prius criberrima fontibus Idi, virgineusque Helicon et nundae acrius Haemus. Ardet in inmensum geminatis ignibus Aetna, Parnassusque Piceps et Eryx et Cynthus et Othrys, et tandem nivibus Rhodope Carytura Mimascum Dindymaque et Mycale natusque ad sacra Cithaeron. Nec prosunt Scythiae sua frigora, Caucasus ardet, Ossaque cum Pindo maiorque ambobus Olympus, Areaeque Alpes et nubifer Apenninus. Tum vero Phaethon cunctis e partibus orbem adspicit accensum, nec tanto sustinet aestus, ferventesque auras velut e fornace profunda ore trahit chorusque suos candescere sentit, et neque eam cineres eiectatamque favillam ferre potest, calidoque involvitur undique fumo. Quoque at aut ubi sit picea caligine tectus, nescit et arbitrio volucrum raptatur equorum. Sanguine tum credunt in corpora summa vocato Aethiopum populos nigrum traxisse colorem. Tum facta est Libyae raptis humoribus aestu arida, tum Nymphae passis fontesque lacusque deflevere comis. Quaerit Boeotia Dircen, Argos Amymonen, Ephyre Pirenidas undas. Nec sortita loco distantes flumina ripas tuta manent, mediis Tanais fumavit in undis, Peneiosque senex Teutranteiusque Caicus et celeris Minos, cum Phegeaco Erymantho, Arsurusque iterum Xanthus flavusque Lycormas, quique recurvatis ludit Maiandrus in undis, Mygdoniusque Melas et Taenarius Eurotas. Arsit et Euphrates Babylonius, arsit Orontes Thermodonque Citus, Gangesque et Phasis et Hister. Aestuat Alpheios, ripae Spercheides ardent, quodque suo Tagus amne vehit, fluit ignibus aurum. Et quae Maeonias celebrabant carmine ripas flumineae volucres, medio caluere Cahistro. Nilus in extremum fugit perterritus orbem occuluitque caput, quod adhuc latet. Ostia septem pulverulenta vacant, septem sine flumine valles. Forse eadis Marios Hebrum cum Strymone siccat, Hesperiosque amnis Rhenum Rhodanumque Padumque, cuique fuit rerum promissa potentia Thybrim. Dissilit omne solum penetratque in Tartara rimis lumen et infernum terret cum coniuge rigem. Et mare contrahitur siccaeque est campus harenae, quod modo pontus erat, quosque altum texerat aequor, existunt montes et sparsas Cycladas augent. Ima petunt pisces, nec se super aequora curvi tollere consuetas audent Telpine sine auras. Corpora phocarum summo resupina profundo exanimata natant. Ipsum quoque Nerea fama est torridaque et natas tepidis latuisse sub antris. Ter Neptunus aquis cum torbo bracchia vultu exerere ausus erat, ter non tulit aeris ignes. Alma tamen tellus, ut erat circumdata ponto, intra quas pelagi contractosque undique fontes, qui se condiderant in opacae viscera matris, sustulit oppressos collo tenus arida vultus, opposuitque manum fronti, magnoque tremore omnia concutiens paulum subsedit et infra, quam solet esse, fuit siccaque ita voce locuta est: Si placet hoc meruique, qui to tua fulmina cessant, summe deum, liceat periturae viribus ignis igne perire tuo clademque auctore levare. Vix equidem fauces haec ipsa in verba resolvo. Pressa erat hora vapor. Tustos enim adspice crines inque oculis tantum, tantum superora favillae. Hosne mihi fructus, hunc fertilitatis honorem officiique refers, quod adunci vulnerar atri rastrorumque fero totoque exerceor anno, quod pecori frondes alimentaque metia fruges humano generi vobis quoque tura, ministro? Sed tamen exitium fac mi meruisse. Quid undae, quid meruit frater? Cur illi tradita sorte aequora decrescunt et ab aethere longius absunt? Quod si nec fratris nec te mea gratia tangit, at caeli miserere tui, circumspice utrumque, fumat uterque polus. Quo si vitiaverit ignis, atria vestra ruent. Atlans enim ipse laborat, vixque suis umeris candentem sustinet axem. Si freta, si terrae pereunt, si regia caeli, in chaos antiquum confundimur, eripe flammis, si quid adhuc superest, et rerum consule summae. Dixerat haec tellus, neque enim tolerare vaporem ulterius potuit nec dicere plura, suumque rettulit os in se proprioraque manibus antra. At pater omnipotens super os testatus et ipsum, qui dederat currus, nisi opem ferat, omnia fato interitura gravi summam petit ardus arcem, unde solet nubes latis inducere terris. Unde movet tonitrus vibrataque fulminea iactat. Sed neque quas posset terris inducere nubes tunc habuit, nec quos caelo dimitteret imbres. Intonat et dextra libratum fulmen ab aure misit in aurigam, pariterque animaque rotisque expulit, et saevis conpescuit ignibus ignes. Consternantur equi et saltu in contraria facto colla iugo eripiunt abruptaque lora relinquunt. Illic frena iacent, illic temone revulsus axis in hac radii fractarum parte rotarum, sparsaque sunt late laceri vestigia currus. At Phaethon rutilos flamma populante capillos volvitur in praeceps longoque per aera tractu fertur, ut interdum de caelo stella sereno, et si non cecidit, potuit cecidisse videri. Quem procul a patria diverso maximus orbe excipit Eridanus, fumantiaque abluit ora. Naides Hesperiae trifida fumantia flamma corpora dant tumulo signant quoque carmine saxum. Hic situs est Phaethon, currus auriga paterni, quem si non tenuit, magnis tamen excidit ausis. Nam pater obductos luctu miserabilis aegro condiderat vultus. Et si modo credimus, unum ise diem sine sole ferunt, incendia lumen praebebant, aliquisque malo fuit usus in illo. At Clymene, postquam dixit quaecumque fuerunt in tantis dicenda malis, lugubris et amens et laniata sinus, totum percensuit orbem exanimesque artus primo, mox ossa requirens repperit, ossa tamen peregrina condita ripa. Incubuitque loco nomenque in marmore lictum perfudit lacrimis et aperto pectore fovit. Nec minus Heliades lugent et inania morti munera dant lacrimas, et caesae pectora palmis. Non auditurum miseras Phaethonta querellas nocte dieque vocant, adsternunturque sepulchro. Luna quater iunctis implierat cornibus orbem. Illae more suo, nam morem fecerat usus, plangorem dederant. Equis Phaethusa, sororum maxima, cum vellet terra procumbere, questa est eripuisse pedes. At quam conata venire candida Lampeties subita radice retenta est. Tertia cum crinem manibus laniare pararet, avellit frondes. Haec stipite crura teneri, illa dolet fieri longo sua bracchia ramos. Dum quae mirantur, complectitur inguina cortex perque gradus uterum pectusque umerosque manusque ambit et exstabant antuora vocantia matrem. Quid faciat mater, nisi quotra it impetus illam huc eat atque illuc, et dum licet oscula iungat? Non satis est truncis avellere corpora temptat, et teneros manibus ramos abrumpit, at inde sanguineae manant tamquam de vulnere guttae. Parce, precor, mater, quaecumque est saucia, clamat. Parce, precor, nostrum laceratur in arbore corpus, iamque vale. Cortex in verba novissima venit. Inde fluunt lacrimae stillataque sole rigescunt de ramis electra novis, quae lucidus amnis excipit et nuribus mittit gestanda Latinis. At fuit huic monstro proles Stheneleia Cycnus, qui tibi materno quamvis a sanguine iunctus mente tamen Phaethon propior fuit. Ille relicto nam Ligurum populos et magnas rexerat urbes, imperio ripas virides amnemque querellis Eridanum implierat silvamque sororibus auctam, cum vox est tenuata viro, canaeque capillos dissimulant plumae, collumque a pectore longe porrigitur, digitosque ligat iunctura rubentes. Penna latus velat, tenet os in acumine rostrum. Fit nova Cycnus avis, nec se caeloque Jovique credit, ut iniusta emissi memor ignis ab illo. Stagna petit patulosque lacus ignemque perosus, quae colat, elegit contraria flumina flammis. Squalidus interea genitor Phaethontis et expers ipse sui decoris, quali cum deficit orbe esse solet, lucem quod dit seque ipse diemque datque animum in luctus et luctibus adiicit iram, officiumque negat mundo. Satis, inquit, ab aevis ors mea principiis fuit inrequieta, pigetque actorum sine fine mihi, sine honore laborum. Quilibet alta ragat portantes lumina currus, si nemo est omnesque dii non posse fatentur, ipse agat ut saltem, dum nostras temptat habenas. Orbatura patres aliquando fulmina ponat. Tum sciet innipidum vires expertus equorum non meruisse necem, qui non bene rexerit illos. Talia dicentem circumstant omnia solem numina, neve velit tenebras inducere rebus, supplice voce rogant. Missos quoque Iuppiter ignes excussat, precibusque minas regaliter addit. Conligit amentes et adhuc terrore paventes Phoebus equos, stimuloque dolens et verbere saevit. Saevit enim natumque obiectat et imputat illis.